ndine okhumudwa kwambiri, ndipo sinimakhulupirira kuti Malawi muno muzikhalanso chonchi kumbali ya judiciary imene dziko lonse limadalira. Alex Kamangira anazabuka pakati pena pake kuvumbula za nyasi zimene zili ku judiciary. Tinkamutenga ngati munthu uja wabalalika, koma apapa ndi imene aye Alex Kamangira. Ku judiciary sikuli bwino. Ku judiciary sikuli bwino. Ku judiciary kuli Chief Justice. Jaji wina Nzondi Mvula akuti apereka chigamulo cha pempho la belo pa 20 January. Tikumvaso madzulo akuti wina wake jaji wapereka chigamulo choti chimwendo atulusidwe opanda condition iliyonse. Ngati magistrate pa court ya ing'ono amapereka condition kwa munthu even oba nkhuku ndi tina totero, chachitika ndi chani? Attempt murder. Mu prison muli anthu amene akhala pa remand zaka zitatu 4 pachene nakaro wakotu anandilowetsanso omwe wa MCP awawa anandilowetsa. Nakhalako anthu akunena kudandaula kuti kuno palibe akutimvera. Ndiye tipemphe ino a HRDC mango bwebweta zinthu zina zake za uchitsiru muyankhule apo ngati simuli mbali ya anthu amenewo. Inu a HRDC kuzuzu prison kwa kuli anthu ali pa remand 3 years. Simayenda ako inu a HRDC ntchito ya umadyera mphoto apaki anthu akuzunzika muno ndikuzuzula kwambiri. That's why pena pake nangopereka ulemu chifukwa cha Jaji Kachechi amene anateteza democracy. Koma apapa sandiyabwa kwambiri, sandiyabwa ku judiciary kukufunika reform. Komanso ndichenjeze ino a DPP, please a DPP awa mphamvu akuzitenga kuti zomaterezi awa musayiwale tinali ndi chilimatu mdziko muno. MCP sizolowereka, ena atha kumayuzidwa mwanseri kuti akhale ngati abwezi pomalandira zimatumba kungonyazitsa chabe utsogoleri wapo. Musapange choncho kwasekerera anthu awa. Iyayi chilungamo chiyende ngati madzi. Inu ndi amene munazunzika kuopsa akuluakulu a DPP. Timapereka solidarity ndife. Koma izizi zikuti bwanji nkhani itu iyambeso iyi. Chimwendo atengedwe akakhalenso kumaula, tidikire pa 20 January Jaji Nzondi Mvula azapereka. Jaji Kenyatta asakhale ngati ndiye Chief Justice ndizolakwika. Judicial review pompo opereka chigamulo kuti dziko lapasili maphunziro ake akuti osamatengera mipando ya maofesi aboma kumayang'ana background ya bambo ako imene inali kumbuyo ndizolakwika. Dziko ilili tikulitengera koyipa. Ndipo ndipemphe pano matama amene akuchitika ku MCP dzana la mayankho Moses Kunkuyu pamaliro kunena kuti tikufuna wathu atuluke, dziro watuluka. Pamenepo boma lilemekezedwa a Justice Minister Attorney General. Nkhani iyi muiwonenso bwino iyi. Nkhani iyi muiwonenso bwino. Ndingopempha Finance Minister matama a MCP wakuti athe ndalama iyi musinthe ma futures. Kaya ndi 2000 isinthe ni ma futures. Anthu alini makatoni nyumba mabilioni. Akuvutani inu a DPP. Anthu akuvutani. Amanamveka Minister of Finance isinthe ni ndalama yatisanafike ku session ya parliament ya budget. Tikupemba musinthe 5000 muike ma futures yena asokolose ndalama zimene zikuwapangisa matama anthu amene wolepherawo. Matama kwambiri. Mafumu tu amatha kuweruza nkhani mizimu 1 week. Jaji amaitenga mpaka 2 years. Amalawi tisamale.